ehk treeningu, ühe treeningu tunni baaskomponendid. Nii, jagan teiega oma skriini ja boksi õppe peamised meetodid lahendavad siis õppetreening tunnis. Meil on kahte vormi, on õppetreening tund, milles me lahendame õppimisega seotud ülesandeid ja on treening tund, milles me lahendame treeninguga seotud ülesandeid. Kõigepealt treening on see, kui me tahame treenida mingit teatud kindlat kehalist võimet või kehaliste võimete kompleksi. Õppimine on see, kui me tahame õpetada midagi, õpetada uusi oskusi, õpetada boksima paremini. Peamiseks õppe ja treeningute vormiks on siis õppetreening tund, mis koosneb kolmest osast. On ettevalmistav osa ehk soojendus, on põhiosa või peamine osa ehk eriala ja lõpetav osa ehk kas lõdvestus, venitus, lõpetav osa. Kõik treeningu osad peavad olema üksteisega organisatoorselt seotud ja ühelt osalt teisel üleminek peab olema järgjärguline. Kõigis kolmes treeningu tunni osas lahendatakse kõigi osalejate ees seisnev üldine ülesanne. Nagu ma ütlesin, siis jõutreeninguks sobib jõutreeningusoojendus, mis on tunduvalt erineva iseloomuga kui vastupidavustreeningule eelnev soojendus. Samas jällegi boksitreeningule eelnev soojendus on rohkem selline, kus kasutatakse koordinatsiooniharjutusi. Kui te teete väga tugeva intensiivsusega treeningut, siis see on hea vastupidavuse arendamiseks, aga kui te tahate midagi õpetada, siis te äratate need lihased ülesse, teete närvisüsteemi ja lihaste vahel tekitavaid seoseid, kooskõlasid, teete koordinatsiooniharjutusi. Nii et iga treening peab olema eesmärkide poolest seotud nii eelnevate kui tulevaste treeningutega ja harjutustega. Nii. Mis on ettevalmistava osa eesmärk? Selle ülesanne on valmistada organism ette eelseisvaks koormuseks. Treeningu ülesanne püstitamine ja lühike selgitamine oma treeningu grupile, nii et te rivistate oma treeningu gruppi ülesse, selgitate, mis on treeningu sisu ja alustate peale soojendusega. Soojendusel, boksis reeglina kasutatakse sellist ringselt jooksu, on oluline, kus treener paikneb. Treeneri paiknemine ei peaks olema selle jooksujada ees, vaid selle saali keskel, kus on parem kontroll siis selle kogu selle treeningu gruppi üles ja kõik näevad, mis harjutusi treener teeb. Neid ettevalmistavaid osasid on siis erineva sisuga ja ka erineva kestusega. Oluline on alustada selliste kergemate koormustega võimlemisharjutustega ja minna edasi natukene rohkem komplitseeritud harjutuste juurde. Intensiivsus alguses madal ja intensiivsus tõuseb selle soojenduse vältel. Soojenduse kestus võiks olla kuskil 20-25 minutit, olenevalt treeningu tüübist. Nagu mäletate, siis meil olid erinevad meetodid treeningust. On kas mänguline meetod või on meil võistlusmeetod või on üldine arendav treening, kus me kasutame siis intervalltreeningud, intervalliharjutusi, ühtlusmeetodid, erinevaid raunde. Kui on tegemist võistlusharjutusega, siis loomulikult on see treening natukene või ettevalmistus natukene lühem ja intensiivsem. Näiteks enne boksi võistlusmatsi soojenduse osakaal on 15-20 minutit ja kuskil 10 minutit läheb ettevalmistuse peale kätte sidumine, varustuse ettevalmistamine ja ringiminek. Nüüd, kui me teeme enne põhitreeningut tavalist boksi treeningut sellise soojenduses, see soojendus kestab 25-30 minutit,
me teeme võimlemisharjutusi, teeme jooksuharjutusi, teeme mõningad jõuharjutused, paarisharjutused, see intensiivsus järjest tõuseb. Ja eristatakse ka üldist soojendust ja erialast soojendust. Ehk alustame erialase soojendusega, lõpetame spetsiaalse soojendusega. Spetsiaalse soojendusharjutuseks näiteks võib lugeda seal kooliharjutusi või varjuboksi partneriga. Ja siis liigume peamise osa juurde. Peamise osa ülesanded on boksi tehnika baaselementide õppimine ja kindlate harjumuste loomine. Tehnika ja taktika õpitud elementide kinnistamine, füüsiliste ja moraalsete võimete täiustamine. Ehk, kuidas me seda teeme? Me teeme boksi tehnika elementide õppimine rivis, vabalt, mööda saali paigutatuna, kolonnides, erineva paigutusega saalis. Teeme ilma partneriteta, peegli ees, partneriga, ilma kinnastega, tingvõituse vormis, vabavõituse vormis, erinevatel boksi vahenditel, käpikutega, treeneriga või paarilisega, kasutades erinevaid kehalisi harjutusi ja vahendeid. Lõpetava osa eesmärgiks on organismi viimine suhteliselt rahuliku seisundisse. Kui soojendusega, nii nagu see nimi ütleb, on eesmärk keha ülesse soojendada, keha temperatuuri tõsta, siis lõpetava osa eesmärk on organism nõnda välda maha jahutada, ehk keha temperatuuri langetada. No see on nii nagu te lähete talvel autoga sõitma, et panete endal defa sisse, et see mootor oleks soe, või panete mootori käima, natuke soojendate enne kui sõitma asute. Ja sama, kui te seisma jääte, siis te lülitate mootori välja. Ja selle soojenduse eesmärk ja kehatemperatuuri tõstmine seosneb jällegi ainevahetuse protsesside intensiivistamisega. Ja teine oluline on see, et me äratame meie närvisüsteemi ülesse. Valmistame närvisüsteemi ja lihaskonda valmis suuremaks koormuseks. Ja lõpus jällegi, kui me teeme lõpetavat osa, siis lõpetava osa eesmärgiks on selle organismi mahajahutamine ja taastumisprotsesside alustamine. Võime teha seda läbi aeglase käimise, hingamisharjutuste, lihaste lõdestamise, ja kergete venitusharjutuste näo. Treeningute osade ajaline jaotus võiks siis olla alljärgnev ehk ettevalmistav soojendusosa 20-30 minutit. Põhiosa olenevalt sportlaste grupist 55-80 minutit ja lõpetava osa kestus võiks olla 5-10 minutit. Ja siin juures siin võib kasutada ka erinevaid mänguharjutusi. Ehk võime taastuda ka mitte ainult füüsiliselt, vaid ka emotsionaalselt, psühholoogiliselt. Tehnika õppimise käik võiks olla järgneva sisuga. Sooritame löögi kaitse harjutuse täies ulatuses koos selgitusega. Ja võime anda siia taktikalisi eripärasid, et kui meil on treeninggrupis erineva tasemega sportlasi, siis näiteks vasaku otse löögi puhul boksijatele, kelle ettevalmistuse tase on nõrgem, anname harjutuse vasaku otse löök ja kaitse blokeeringutega vasaku otse löögi vastu. Kes on juba arenunud, kes juba rohkem oskavad, võime võtta löök, kaitse erinevate liigutustega ja vastulöök. Ehk viime natukene, anname natuke raskemaid ülesandeid. Siis löögi kaitse või harjutuse täies ulatuses proovimine, löögi kaitse harjutuse näitamine elementide kaupa, kui on liiga keeruline. Kui me läheme näiteks kombinatsioonide juurde, siis me näitame kõigepealt esimese faasi löök kaitse. Nii. Kui on tegemist vasturünnakuga, siis vasturünnaku kombinatsiooni, aga samas ka paarilisele kaitse, kuidas selle vasturünnaku eest kaitsta.
Nii et löögid, kaitsed ja harjutused, need peaks olema elementide kaupa kõigepealt selgeks õpitud, enne kui me lähme täiusliku selle ühe kombinatsiooni juurde. Ehk õpime harjutuse täieslikus ulatuses. Konkreetne näide. Kui õpitakse vasaksirget pähe, siis treener peaks toimima järgnevalt. Lööki näidatakse mitu korda täies ulatuses, selgitatakse, et vasaksirge on boksis põhilöögiks, mille eeliseks on lühim tee vastaseni ja mis on seetõttu kiire ja täpne. Vasaksirged saab kasutada ettevalmistusena omapoolseks rünnakuks ja ka vastase rünnaku peatamiseks. Treener peab näitama rusika õiget asendit sihtmärgi puudutamisel ja juhtima tähelepanu parema käega kaitse vajad vastase võimalike löökide sooritamise. Kõigil õpilastele seejärel antakse võimalus seda lööki sooritada, ehk imiteerida. Siis näidatakse ja selgitatakse, kas et vasaksirge koosneb mitmest põhielementist. Tõugest, paremajala tõukest, lühikese sammuga, vasaku jala sammuga, etteastumisega koos raskuse vasakule jalale viimisega. Samaaegselt sammuga alustab rusikas sihtmärgi poole liikumist ja jõuab sihtmärgini vasaku jala sammu lõpetamise hetkel, kui keharaskus on vasakul jalal. Ja kusjuures vasaku jala asend on siis selline, et varbad on suuratud ettepoole või 45 graadi nurga alt ja parema õla asendit tuleb jälgida ja kindlasti ka käe asendit lõua juures. Löögi õpitavaid elemente korraks nende ettenäidatud järjekorras. Kõigepealt, kuni on saavutatud löögi kõigi elementide sujuv sooritamine ja seda reeglina tehakse imiteerivate harjutustena ja peale seda saame alustada partneriga harjutusi. Kui esineb vigu, siis me peame neid vigu enne korrigeerima, enne kui me asume partneriga harjutuste juurde. Ja kuidas seda õpetada, kuidas neid vigu korrigeerida, selle neid ma näitan siis järgmisel nädal, kui me hakkame Kirilliga neid asju tegema. Nii. No siin veel samad asjad, mis me eile läbi käisime, ehk millises järjekorras, milliseid asju me õpetame. Kõigepealt boksi seisang, õppeasend, õppeasendis raskuse viimine jalalt jalale, otselöögid, kaitsed nende vastu, peale seda jalgade töö, ühendame koos löökidega, seejärel küljelöögid, kaitsed, vastulöögid, küljelöögid koos sammudega, seejärel lähme boksi seisangusse, boksi asendi juurde, need siis toimuvad kooliseisangus. Läheme boksi seisangus, teeme samad asjad läbi samas järjestuses. Enne, kui asume partneriga tööle, teeme tingvõitlust lähidistantsil, pooldistantsil, harjutame löökide seeriad. Nii. Treeningtunni ülesehitus võiks olla järgmine. Siin on näidatud pulsisagedus. Ja siin on treeningu kestus. Ehk kui me alustame suhteliselt madale intensiivsusega. Siin on selgitus, kerged võimlemisharjutused, lõpus intensiivsus tõuseb, võime teha kerged varjuboksi või partneriga harjutusi. Peale seda paneme kindlad kätte, teeme partneriga harjutusi, siin on raundid, raundi vaheajad ja lõpetav osa. 10 minutit ja kogume jälle õpilased kokku, võtame treeningu kokku, anname tagasi side kogu grupile ja lõpetame tunni. Nii et see oleks selline ühe treeningu dünaamika, kuidas üks treening peaks välja nägema. Siin on selline näidisplaan. Nagu mäletate, siis kõigepealt peame paika panema tunni teema ja eesmärgi,
Siin teemaks on spetsiaalne tehnilist taktikaline ettevalmistus, löögid liikumisel distantsil, vabavõitlus. Eesmärk on passiivse kaitse arendamine jalgade töö abil, ehk õpime kaitsma läbi jalgade töö. Soendus, üldine soendus, see on mul reeglina lahti kirjutatud eraldi. On olemas mingi teatud treeningu konspektid, mis on tehtud ainult soenduse jaoks. Erialane soendus, sidestep partner rünnakule, kohtamislöök ja blokkeering samapoolse käega näiteks. Ja need tehakse siis läbi partneriga harjutuses, varjuboksis, ehk siin me seostame soendust selle põhiosaga. Põhiosa juures lähme imiteeriva harjutuste juurde kõigepealt, harjutused kinnastega, tingvõitlus, ehk see õige järjestus, kuidas me selle ühe tunni üles ehitame. Ei hakka tingvõitlusega peale või sparninguga, vaid läheme kõigepealt kinnastega harjutused, käime tehnika läbi. Raundide kaupa, harjutused, kuidas sooritadakse, boksija A või boksija B, boksija 1, boksija 2, mida teeb. Ja siin märkused organisatoorsed meetmed, ehk mida me teeme partneriga, tempo tõstmisega, poole raundi pealt vahetus peale tervet raundi, ülesande vahetus. Et need on ka olulised, et te selgitate oma õpilastele enne ära, et kuidas teha. Kas poole raundi pealt vahetus või teeme terve raund seda ülesannet. Vahel võite ka seda muuta. Kui te näete, et õpilastel välja ei tule, pool raundi on liiga lühikene aeg, siis teete seda harjutust kergemaks ja lasete sooritada terve raundi ja järgmine raund vahetate. Et treeningu käigus, kuigi plaan on üks, võite seda vastavalt vajadusele muuta. Lõpus jõutreeningu harjutusi topispallidega, antlitega ja lõpetava osa, siis siin tuleb erinevad painutusharjutused. Korrigeerime seda natuke. Nii, nüüd peaks olema korrektselt. Nii. Siin on nüüd natukene selgemalt. Ja lõpetava osa ka oleks hea, kui te teete sellised konspektid endale valmis, et mida te seal lõpetavas osas teete. Teil on harjutused ja kordused lahti kirjutatud. Nii et selliselt võiks välja näha siis ühe treeningutunni konspekt. Nii, vaatame veel. Siin on Aiba õpikus, sama stiilis konspekt. Ehk kõigepealt võimlemisharjutused, üldine soojendus 10 minutit, spetsiaalne soojendus 10 minutit, hüppenöör ja varjuboks. Siis läheme põhiosa harjutuste juurde, tehnika demonstreerimine, tehnika harjutused koha pealt, kaitseharjutused koha pealt, tehnika harjutused. Ja näete ka siin intensiivsus järjest tõuseb. Siis läheme kombinatsioonide peale ja lõpus sparring või tingvõitlus. Ja lõpus siin on sama nagu mul oli jõuharjutused, siis siin on boxing specific endurance train exercise ehk spetsiaalse vastupidavuse harjutused. 5 raundi, korda 3 minutit. Tuleb ära määrata ka treeningu maht, harjutuste maht, lõpus 10 minutit hüppenöör ja võimlemine. Kui me läheme nädala plaani juurde, siis nädalas on oluline need treeningute eesmärgid ära kirjutada. Ehk esmaspäeval näiteks eesmärk on õppida eeskäe otse lööki lööma, treeningu kestus ja kus toimub. Teisipäeval vastupidavuse ja kiiruse arendamine
treening toimub väljas 60 minutit. Kolmapäeval kaitsed eeskäe otse löökide vastu pähe boksi treening. Neljapäeval üldise vastupidavuse arendamine jooksu treeninguga väljas ja reedel eeskäe löökide treenimine pähe ja kaitsed nende vastu jällegi. Esmaspäev, kolmapäev, reede boksi treeningud, teisipäev, neljapäev vastupidavus treeningud. Nii et selliselt üles ehitada ka oma, ütleme, igale treeninggrupile plaanid. Te võite osasid treeninggruppe ühendada, et kui teil on väljas treeningud praegu korona ajal, noh, kui sisetingimustes treenimine on piiratud, väga paljud esimese korona puhul kasutasid väljas treenimist, et on suhteliselt hea teha seal mitte nii palju boksiharjutusi, kui sellised üldised harjutusi. Luua üldist fooni, mida parem on sportlase üldine foon, seda paremini te võite sooritada ka juba erialased intensiivsed harjutusi. Ehk boksiharjutused on alati kõrgema intensiivsusega kui ütleme, jõu ja kiiruse või vastupidavuse harjutused. Eriti tänapäeval, kui noored istuvad väga palju, kui teil noored tulevad treeningusse, siis kõige pealt peab neil hakkama neid funksionaalsed omadusi arendama. Ma ütleks isegi, et üldise funksionaalsete võimete arendamise osakaalu protsent võiks olla suurem, et kolm treeningut nädalas ja kaks korda boksi. No hiljem, kui nende funksionaalsed omadused juba paranevad, siis võib olla selline kolm korda boksi nädalas ja paar korda jõu ja vastupidavus harjutusi.